تعمل ايه؟ ليه؟ انا كويس، معايا فرح، فرح في العاصمة. ليه شو بدا البودكاست ملاليز تو ليه؟ حطينا ما ولدت ماني قاعده تقعد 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 تقولي فرح خل عسلامه. الو مرحبا بكم نسكل في بودكاست من بين اثنين الشنقه. اسمي معي فرح، فرح قول عسلامه. عسلامه نسكل. عسلامه نسكل، مرحبا بكم في الابيزود 14 بتاع بودكاست من بين اثنين. نوبليي با دو فوز ابوني لسبوتيفاي للانستغرام بور افوار دو كونتوني اكسكلوزيف، ونوبليي با دو فوز ابوني للشين يوتيوب، خاطر كان خالد بدر مشى عمل سيجارو في الميتون بتاع الدومي فينال كوب دافريك ووصلنا للفينال، انت تنجم تتابون للشين يوتيوب. دونك اليوم في الابيزود 14 باش نجمو نحكيو على لا في اسوسياتيف في تونس، باش نحكيو كيفاش لي اسوسياسيون يمشيو، كيفاش يخدموا، كومون ايل سورغانيز. و نستقبلوا معنا في الابيزود 14 نستقبلوا معنا مهدي فزالي وعزيز نوري. شنو الجو، شنو احوالكم؟ صافا تري بيان الحمد لله. انتما؟ الحمد لله الحمد لله. اي تري بيان تري بيان. كيما قلنا لكم باش نحكيو على فيا اسوسياتيف، عاش كان مهدي تنجم تقول لنا انت شنو علاقتك بالفيا اسوسياتيف؟ نبدا بك انت. اوكي دونك مهدي مزالي، قريت في الاش اس سي ان فيت، و جيتي بريزيدون دو كلوب راديو اش اس سي ليبرتاد. دونك نحب من بعد نزيدو نحكيو مي باركور كلاسيك، ديت مومبر شيف دو بروجي كرونيكور، من بعد ريسبونسابل سبونسورينغ، من بعد بريزيدون. توب توب. عزيز وانت؟ عزيز نوري، 21 سنه، قريت في بون نقرا مازلت في فاكولتي دي سيونس جوريديك بوليتيك في سيل دو تونس في 10 ديسمبر، و ديت ليو سافي 3 ans. En fait, quand on a fait ce que ça, donc très Léo radical, en même une année radical, j'arrive à me dire, ou on va dire que qui j'ai le bonus, mon année très Léo Carthage Sunshine, dit radical invité, bah, passage qui m'appelle au mon année, passage avec membre, ou on va dire que j'ai postulé vice-président, alhamdoulilah, vice-président. Parfait, oui, parcal. Donc, vice-présidente à Léo Club ou ancien présidente à Radio Libertad. Parfait. Donc, je n'ai jamais remarqué la situation, obligé. وكيما ندخل العادة والعوايد قبل ما ندخل في صلب الموضوع، باش نلعبوا لعبة. و اسكو مدموزيل فرح تنجم تقول لنا شنو باش نلعبوا نحن اليوم؟ Mais je suis pas d'accord avec le nom du jeu, mais le jeu s'appelle le téléphone arabe. En gros, qu'est-ce que je fais? On va tous se mettre en mute et Kaïs va commencer par dire une phrase. Kaïs va dire une phrase, on va dire à Mahdi. Okay. Ok. Et pendant ce temps, Aziz et moi, on ne va pas regarder. Donc, Raïs va dire une phrase à Mahdi. Après, Mahdi va dire la phrase à Aziz. Et Aziz va me la dire à moi. Et c'est moi qui suis censée deviner la phrase qui a été dite par Raïs. C'est bon? Ok. Sahid. On y va? Sahid. Ben, ok. Faites-y. Je me mets en mute. Ok, vas-y. Je tiens à préciser la bête de Smafine pour le reste de l'épisode. Je peux m'arrêter ou Mehdi, je peux m'arrêter ou douche, je peux m'arrêter ou douche. Vas-y, vas-y. Ijalina dhoukl binna. Non, non, arrête, arrête. Ibn Abdelk, malheur, barak. One time. Ijalina dhoukl binna. عاودوا دوش عاودوا او قول الكل كلمه دوش ريبيت اجين دوش امبوسيبل حطينا كيكه حطينا كيكه جمله لعبه جمله قول اللي سمعته قول اللي سمعته حط ارجع اللي عاود ما قال ما دوش سمح وازي Bon, passez. Oui, vas-y. Nhab nbous sakhik. Ah, hatta hawa. Qul la voix haute, Aziz. Nahil miout. Nahil miout. Nnamous. Ya, ous ou pas? Nahil.
Le mood. Ça tombe trop loin. Mais, on recommence, vas-y. Nahi, le mood. Ok, ou Farah. Farah, stop. Farah, arrête. Je recommence, dernière fois. Non, non, Farah. Ce que j'ai, c'est Nhaben Boussakik. Donc, je suis désolée, c'est tout. Elle dit qu'à ta phrase, tu Farah. Nhaben Boussakik. هذاك شو اسمه عمري لا بد والله تعرفت عليها طبعا هاو الجمل اللي تقالوا الكل بالترتيب لعبت اللي كنتي فرح خاطر في بالك شنو صار انا قلت اجا لنا ذوق البنا دوشا ما قال شيء جوست حرك شفايفو ما ناس دو لا فوت دو دوشا سي جي با تروفي وبعديك وبعديك عزيز لا مي قلت حاجه في مخي راه اش قلت راه وتقول لي بوناني ما تقول لي بوناني وبعديك عزيز قالك نحي الميوت هذاك شو اسمع دونك وانت وصلت لك مبصقيك تعاديو تاو لو سوجي برينسيبال اللي كنا نحكيو فيه هو لافي اسوسياتي في تونس باش نبدا بالسؤال الاول اللي عندي ليكم باش نبدا اللي يحب يجاوب ديجا كومون اون في بور انتغري اون اسوسياسيون في تونس باه نعطيك احنا في الغاديو وفي الياشوسي ان جينيرال وبرشا عبيد كيف مي بون فما دي اسوسياسيون اللي يفرق فما الباريناج اتسيتيرا بريف احنا فيت فما لا بيريود دو ريكروتمون او العام اللي هي جينيرالمون تبدا جمعتين بعد لا رونتري سكولير دونك فما لا بيريود دو ريكروتمون يبدا فما دي ستان بوندون 4 او 5 جور في وسط الياشوسي où l'abbé dit oui postule ou il amroule le fiche ou il a dit un entretien ou pas de l'entretien et j'ai beau mais ce n'est amroule chemin de créativité je vois les filles à barça des formulaires en ligne comme la présélection en ligne etc pour éviter les contacts d'accord ah c'est assez sélectif ok et lesquels tu as dit ce qu'il fait wallah j'ai connu deux types منهم الشسمو الركروتمون حتى اول اكسبيريونس عندي كانت في انتراك في الليسي دونك هذاك بالركروتمون وبعد في الليو كي دخلت اون فيت اليو كلو كارت ساشاين ياسر معناها حتى ياسر اون فيت يمشيو بالباريناج يمشيو بالسيستيم تاع الباريناج كي كتولي معناها سا بيرمي دو ميو كونيتر لي جون انا مش باش نجيب عبد باغاني دونك معناها العباد اللي معايا باش يجيبوا عباد عندهم فيهم ثقه وعندهم معناها يشوفوا فيهم بوتنسييل نتاع اون فادير دي فيتور مومبر ولا دي فيتور معناها دي فيتور معناها بيرسون اون فادير كي بوري بوستولي بور لو بيرو دونك سي سا معناها بار لو باريناج و ما ثماش اون بيريود معناها لو ريغلومون يقول عندك الحق في دو ريغلومون تاع كلوب انترن يقول عندك الحق في دو زانفيتي بار موا بار سامحني بار سيمستر معناها كل مونبر عنده حق في دو انفيتي باغ سي موا كان نجم نرجع لك كنت يدوش وبيان سور عزيز كان انت تنجم كان تحب تجاوب فازي في الكيستيون تاع معناها كي انت تشوف انترفيو عبد جديد يحب يدخل في الكلوب quels sont معناها vous basez sur quel critère معناها طبيعته كعبد ولا comment lui il se projette معناها كيفاش en fait برشا حاجات فما ديجا الاول لا بريزونطاسيون باش تعرف العبد باش تعرف اسكو العبد كيفاش هو شنو عنده في مخه ايتترا ابري فما حاجات en relation avec les valeurs du club avec les objectifs du club après fama des questions relatives au département donc par exemple fama des mises en situation en sponsoring des mises en situation en force de vente vu que ahna radio donc ana le volet média radio et le volet événementiel li ho kbir barcha ou ana un autre volet li ho l'audio et visuel donc douma les trois départements douma les kbar نحطوا فيهم اكثر انرجي في وسط الانترتيان نشوفوا زاد اسكو العبد مع فاهم انت لو كانديدا وين ينجم يتحط فهمت اللي با اوبليجي باش يكون بارفي في باش يكون ايلوكون يعرف يحكي في الميكرو مش حشيم او ميم طون قوي في سبونسورينغ وماركتينغ ولوجيستيك واورغانيزاسيون بلانيفيكاسيون كل فهمت دونك نعملوا
نعملوا ان اونترتيان بوليفالون فيه برشا حاجات باش نعرفوا لو كانديدا وين ينجم يجي ولا اي سي تري امبورطون زيد عندنا لو فولي اللي هو ان ريلاسيون افيك لي فالور دو كلوب وافيك لو كانديدا اسكو يعرف الكلوب ولا لا باش نشوفوا زيد اسكو من بعد الانتيغراسيون نتاعو باش تكون سهله ولا بيان سور سي فري فما لو فولي كيما قلت لك هكا بروفيسيونيل وسيريو وستريك مي او ميم طون زيد كول على خاطر نحب ولا نكرو كنا دي ستوديون معناتها كنا دي ستوديون ماكسيموم واحد تكون بينات كنت فيه اربع سنين في العمر فهمت دونك كول تشيل و ميم طون زيد انترينمون للي بروفيسيونيل اي سي معناها جو بونس كنت تاخوها او سيريو سي ان اكزرسيس بلاص مي تري فورماتور معناها انت بيدك بينك وبين روحك معناها تقول كان جو بريبار لونتروتيان هذا معناها سي بيان معناها تنجم تو فورم بور لا سويت سي لا ميم شوز كوتي ليو عزيز بور لو كو اي اون با دير لي معناها الحاجات اللي حكي عليهم معناها لي زاسبي نتاع كيفاش معناها سي كوم اون على لا في بروفيسيونيل انا بالحق حتى الاكسبيريونس ليونيستيك سايتي سا ما فريمون بوكو ابري معناها سوف ما بوكو انيسي ما بوكو ابري و ما بوكو ايدي معناها حتى جو بور انترتينير دي ريلاسيون افيك لي جون كل شيء بحق سايتي تري بينيفيك بالنسبه للي اسوسياسيون كيفاش سنتيل فينانسي معناها منين داخل الموني كما يقولوا اوكي وي فازي دونك احنا ان فيت احنا كيما قلت لك احنا كلوب ا بوت نون لوكراتيف نخدموا في الميديا ايفينمونسييل وما عندناش برشا عندنا 3 سنين ملي دخلنا لوديو فيزيوال داكور دونك اكثر فلوس الفينانسمون يجي من سبونسورينغ داكور فهمت ولا من لي زيفينمون دونك ان ايفينمون il génère des bénéfices mais ouais. Me sponsoring me le vente même les comme le col plus tu as l'audiovisuel donc wali na hatta les sponsors ma hatch que des sponsors wali des partenaires wala des clients qoulou lhom akthar fhamt ma'anta ma hatch nkhdmou ma'ahom kain fi evenement mais nkhdmou ma'ahom comme à long terme donc hadhika ydakhel en financement. Ou le financement, en fait, c'est comme un cercle. Tu as un événement, il dakhal lek flous, je n'ai jamais tkhdem bih événement. L'événement, par exemple, il dakhal lek flous, je n'ai jamais tkhdem bih taqsmou, par exemple, ala événement, plus t'amel une émission externalisée, le barra fi vu, fi drachno, n'bad le choix, y'amel routine, m'ta les émissions fi os local, etc. Donc, généralement, le financement, t'as un club Radio Libertad, c'est ça. Et d'ailleurs, il y a une question grande pour nous, parce que nous sommes une association humanitaire, femme des dons, femme des choses qui viennent de l'extérieur. Donc, femme en ambiguïté par rapport au sujet. Donc, tu vois, face à tel, c'est ça, en fait. Tu vois, tout ce qui est dur, tout ce qui est dur, c'est une entreprise, ou des projets, mais tu as tout le projet ou projet. Le projet, il finance un autre projet, etc. Oui, non, c'est clair, c'est clair. Aziz, avec Léo, c'est comme ça, Z, ou là, c'est différent? Femme, à Mathadam, qui m'a le sponsoring, dès dans le sponsoring, généralement, c'est deux méthodes pour résumer la chose. Femme, soit collecte de fonds, par exemple, on organise un événement, ça peut être sous forme de soirée, d'événements, par exemple, j'ai beau artiste, Haja. Ça peut même être un big sale, par exemple, amener ou l'amener un big sale pour l'MSB qui nous a bien rapporté. Ou sinon, ça peut être des dents, que ce soit des dents, j'ai ok, j'ai un don, j'ai un chemin, donateur, comme ça, un travail page Instagram, le chef des actions, la femme. Sinon, sponsoring, on a un arme de sponsoring, ça peut être malin. Pour cibler pour une action bien précise. Sinon, ça peut être en général, là où genre le sponsor, pour une action à venir. Par exemple, dernièrement, nous avons carrément accepté l'action Sunshine Paralympique. Ça a été des
des Jeux olympiques, on va dire, des Jeux paralympiques pour les enfants atteints d'un handicap. On a eu l'aide de beaucoup de sponsors. Tu peux faire du porte-à-porte. Par exemple, tu as un ami ou un ami qui a un contact. Il te met en relation ou tu as un autre chose. C'est comme ça en général. D'accord. Il a un événement, il finance un événement, mais là, ça a fait un événement, mais là, bah. Donc, les hommes morts dans le club, en fait, les hommes tirent une réunion où tu stambes de haja, puis tu n'as pas de temps, puis tu n'as pas de temps, puis tu n'as pas de temps, les événements. Tu n'as pas de temps, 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 tu n'as pas de اللي هو يتكلف برشا فلوس سورتو لوجيستيك و سون لوميير بلس بلس البلاتو ارتستيك بلس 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 سا شيفر فهمت دونك هذايا ساعات تاخو ان ريسك تو ني با سور 100% بون لو ريسك اللي كالكولي وي مي تو ني با 100% اللي باش تربح منه فلوس وصارت الحكايه هذايا من بعد بسيسه نخدمو حتى بسيسه وترجع تاك Mais on a parlé les événements justement, بالضبط. On a les événements. Comment est-ce qu'ils s'organisent concrètement? Donc, on a des événements, mais le haut, donc au début, l'idée de l'événement, soit on a le bureau exécutif, on va on a deux ou trois événements, il faut on a les membres à travers des brainstorming, etc. Ok? Après, directement, on parle des chefs de projet. Ok. Donc, les chefs de projet, enfin, un chef de projet, voilà, deux, voilà, un chef plus son adjoint, etc. Ou tu te lâches une équipe. Narash, par exemple, le Nirzo événement Fashion Night, MTNA, par exemple. Ok, il y a un chef de projet plus l'adjoint MTNA. Déjà, il y a des réunions avec le président ou le responsable événementiel. Il y a qui vu que vous m'avez en fait peut-être la chef de projet elle m'a dit des entretiens t'as les propositions c'est quoi ta vision par rapport à l'événement je note avec plus de détails faut notre le axel fait détail que stratégique après tu as une équipe fait l'équipe tu as mal la première réunion il fait génération d'idées tu as que mais l'équipe y a-t-il une idée par rapport au styliste par exemple narf styliste هذا bon فما هذا طالع نجيبو هذا فما d'autres يبداو يحكيو على les mannequins شكون les mannequins اللي نخدموا معاهم est-ce que tu as fait شنو l'autre y a-t-il des propositions تاع sponsoring بعد واحد يطلع لك يقول لك tiens علاش ما نعملوش un thème كما par exemple احنا en 2018 عملنا thème تاع زين عليا vu que عملتها il y avait حكيت وقت توفى زين عليا الله يرحمه دونك عملنا الثاني على زين عليا ومن بعد واحد يحكي على البلاصه اي بسيسه بون ابري مش كيك على بعضه ولا ريونيون تمشي بسيسه من ليدي دونك فما ليدي جينيرال است كو فما ان تيم ولا لا ابري تدخل لا لوجيستيك سواء عندك ان بلاتو ارتستيك soit n'arrache qu'un spectacle humoristique, qu'un mourenin, qu'un drachnaya, donc qu'un fashion night par exemple, starter des stylistes. Après, femme le volet logistique, il m'a pas dit le volet logistique, autre fille, axer haja qui est logistique, c'est la logistique événementielle. Ça veut dire tout ce qui est sono, lumière, sécurité, etc. etc. بعد نحكيوا على سبونسورينغ بعد ريلاسيون بوبليك بريس ايتترا ابري لا كوب فهمت بعد ان فيت من كل من ليكيب نتاع ليفينمون يتخلقوا دي سوز ايكيب دونك سوز ايكيب لوجيستيك سوز ايكيب ماركتينغ سوز ايكيب ريلاسيون بوبليك سوز ايكيب درشنا على ملي لي ديبارتمون كل انت مال فينانس ايتترا ايتترا ابري لي سوز ايكيب هذوما جينيرالمون يبداو اللي محطوطين في ليكيب يطلع فيهم ان شارجي فورس دو فونت ان شارجي ار اش
un chargé relations publiques, un chargé sponsoring, etc. Ou hezouma yibdiou tabayin les départements. Alors, khatr ahna déjà men awel le mandat, yithal kol département ou les membres yotkhlou fi les départements. Ou mba3at kol parti, kol l'équipe tbda tkhdem ala rouha, elle bach ykontakti les artistes, elle bach ykhou les devis nta les boîtes événementielles ou les fournisseurs les majoudin lkol pour comparer les devis nta le sono, le lumière, tente, etc., la sécurité, machin, machin. Pour le coup, pour Léo, Aziz, est-ce que ça ressemble à ça ou la... Je sais que pour Léo, il y a beaucoup d'actions, il y a beaucoup de Hamlet. Donc, du coup, je ne sais pas si ça. Je vais de l'exemple de ta Fashion Week, par exemple. Excuse me, yes, of course. Du coup, Aziz, pour Léo, comment ça se passe l'organisation des événements? C'est un peu plus facile avec l'organigramme. Par exemple, tu as qui est déchargé, un peu les responsables, il y a un arme. Il y a un brainstorm, il y a un exemple de brainstorm. Mais il y a des idées. C'est un peu des idées que les gens ont des idées. On essaie d'orienter les membres de Léo vers le Hajet, les Nejmo ici, le Hajet, les Nejmo ici, le Sahab. Mais généralement, 90% des cas, on a ici, vous pouvez le faire. Oui. Quelle idée, je l'ai en Europe, on a des chefs d'action. On va dire des responsables d'action. Vous, on va être comme 4 ou 5, Khaltin, on est un membre invité. Après tout le monde, il a plus d'expérience que l'invité, donc il doit être présent, il coche. Ou il y a des gens qui ont dit qu'on a un normal. Ah, mais ça n'empêche pas de trouver une autre équipe qui est en parallèle. On peut lancer 3-4 idées ou 3 en même temps pour que l'équipe qui est en parallèle. Mais je veux dire que l'équipe est en train de faire l'action de terre. Justement, on va dire ça va être les gens qui vont gérer l'Afrique Rizoma ou qui vont gérer les actions. Il va y avoir beaucoup de réunions, puis que l'action, selon le Hajj par l'action. Donc, je vais vous donner un exemple, tu te fais une défibre. À l'action, on avait une journée de métier. Puis, Dina Allou, qui prestime l'action, puisque nous avons un but non lucratif, l'association, j'ouvre une cible. L'action journée de métier, cible interne, qui est le collège de Mohamedé. Redina en charge de ma 9e année, où ça tombait très bien à la fin qui amène l'idée réveille. J'ai fait un thème pour le français, 9e année, c'est mon métier d'aujourd'hui, métier de demain. Donc, ça leur a permis d'avoir une idée à les métiers, genre, à part les métiers, on va dire, basiques, واهم حاجه معناها وصلناها وقت نتفكر انه معناها بالحق ما ثم حتى ميتي عيب كلهم كيف كيف واهم حاجه انك تخدم و tu aimes ce que tu fais donc il veut dire que le manège n'a pas d'importance حتى l'argent معناها ça vient avec l'effort mais pour en revenir ça va خلينا وقت معناها on va dire un mois et demi تحضير كيما قال مثلا قبل الدوشه طلعوا قناة كمان يطلعوا ديشارجي كيف طلعوا مثلاً مش نطلعوا ديشارجي أما نقسموا ليتاج par exemple il y a une 20 métiers 25 métiers شامل كل عبد مثلاً قسمنا les personnes على بعضنا par exemple أنا j'étais chargé مثلاً je sais pas d'appeler le plombier le peintre 3-4 métiers X kiff Y kiff bien que وقعدنا كل مرة معناها نقدموا il y avait même des personnes qui étaient chargées de décoration des personnes qui étaient chargées de معناها de logistique mais généralement on dit ما نجروا لبعضنا في لي بوين كل فهمت فماش واحد يتصرف من مخه صعيب برشا وثم معناها لو بيرو اكزيكوتيف كل تاع ليو اللي هو تلقاه généralement le responsable œuvre sociale تاع les actions كل ou le président ou هنا ساعة ساعة معاه vice président قال لي هين في الحق انا نديرو كل شيء انا انجير كل شيء ou quand on a presque quelque chose par exemple l'action familiale l'action familiale c'est quoi
نمشي ولي زانفون دي سوسيون تاع تريزومي باغ اكزومبل ولا حتى مثلا اطفال في قيد السند كيما مثلا ولي تريزوميك اركونسيل هاشتاغ فور ولي ومثلا نمشيو مثلا نهزو من فريقيا ندبرو مثلا فورمي لي زونفون يدخلو لي حنا نخلصو نمشيو لفريقيا نعديو معاهم منها يفرحوا مش نورمال خاطر جينيرالمون ما يخرجوش الجمله بالحق الجمله دونك يخرجوا رسمي تلقى انرجي مش نورمال وتلقاهم برسمي عاملين جو على الاخر فهمتني وكا مسؤوليه باهيه على الاخر اما جينيرالمون ساعه ساعه تخاف حتى كي يقول لك حمشي للتواليت عارف هي اللي فما بوكو داسو في تونس معناها فما ليبرتاد فما ليو فما روتاراكت فما انتراكت فما برشا حبيت نعرف معناها ليكم انتوما زوز شنو هو الجو معناها في الاسوسياسيون بتاعكم انتوما معناها شنو كي ديفيرونسي فوتر اسو دي زوتر اسو واول ما بدينا نحكيو على البودكاست حكيت لك على بارابور او ريكروتمون فما لي فالور دو كلوب اوكي احنا فيت ريت كلمه فاميليا اللي نسمعوا فيها برشا توا في برشا كلوبات sans arrogance خلقت من كلوب راديو ليبرتاد بالحق كلمة فاميلي un petit peu d'arrogance quand même mais c'est non c'est un fait على خاطر بالحق كلمة فاميليا انا تا وليت نشوف فيها في برشا كلوبات في برشا حاجات سي بيان نفرح انا او فورا مي بالحق راهي كلمة فاميليا خلقت في كلوب راديو يا شوسي ليبرتاد فهمت معناتها الحاجه اللي لازم نبدا نفهموها اللي ان فيت ريت يسوفي دخلت الكلوب بالحق راهو تولي تقولش عليك دخلت العائله كيف مال عزيز في اليوم مال حسيتكم زوز فو رجواني في بوكو دو بوين كيما قال بالحق دوشا معناها نتاع اكيد اول مره قعدنا معناها قعدت تحس روحك عبد بوزيت سو ميم لونغور دون فهمتني دونك تولي كليتك تاعك اكثر وكذا ومن بعديك معناها حتى كي مشيت لتونس ودخلت معنا الكارتاس نتشار بقسمي قالوا لك اللي بنعرف حد نعرف كان بريزيدون تاع سنين كريم بالحق بنعرف حد وبشوي بشوي تعرفت على العبيد وليت نجيب انا في العبيد و باش نحكي اكثر على موضوع السنين معناها كيفاش ناخذ كاكزومبل اللي عجبني شنو هو انه بالحق اللي عشناه الكل من جويليا توا ما كنتش نتصور اللي نوصلوا للبوان هذايا كيما قال لك راه والله وليت النوسيون دو فامي حاجه بلاصني مش نورمال تعديت على الدرنيغ بارتي نتاع ما بينتناش اللي هي فرح قلبك فين كل بارتيسيبون عنده 30 سكوند باش يحكي على اللي يحب لو سوجي ني با امبورطون كود غور اللي يحب حاجه راه حاجه شافها حاجه غايظته وعنده مده يحب يحكي فيها سي لو مومون وكما تقول عادة والعويد نبدأ بالضيف اليوم باش نبدأ بعزيز عزيز عندك حاجة تحب تحكي فيها والله بيرسونيلمون الحقيقة ما حد شيء أما أنا بلوتو لي 30 سكوند جو في لي كونساكري بلوس كي نشوف معناها لي اسوسياسيون اليوم كو سوسوا ليبرتاد ولا ليو ولا الروتاراك ولا اللي هو معناها إل ريبريزونت أن كغون بيليي للبلاد الحق معناها بلاد بريس معناها ثم اون غران بارتي قايمه علينا احنا سكو صحيح عندنا امباكت باهي على الاخر اما سكو يا بوكو دو بروبليم في البلاد سوا دور ايكونوميك سوسيال ولا اللي هو الحقيقه كي نشوف كل نهار معناها الحاجات هذوما بالرسمي صايره وكاو ان شاء الله تتحسن البلاد الاوضاع نتاعها وبالحق ما سيسا اون غروس سيسا ما عنديش حاجه كي مرزتني اكثر من حاله البلاد توا وين ماشيين معناها Je partage ton avis. Ça ne devrait pas être aux associations de jeunes étudiants d'avoir cette responsabilité-là. Voilà. Hassil, le tarder au douche, tu as peut-être fait quelque chose à Oui, en fait, je rejoins Aziz sur ce sujet. Mais en fait, je veux dire les entreprises, le bled en général, حكومة كبار صغار, parents, tout ce que tu veux, respecter les clubs et associations à la خاطر راهو قاعدين يعطيو في انرجي قوية برشا, قاعدين يتعلموا برشا, respectez-les et encouragez-les.
على خاطر بالحق راهو سي غالير راهو بالحق راهو تخدم في اسوسياسيون وباش تخدم حاجه وباش توصل ليفينمون وتوصل لاخر العام افيك عندك قرايتك اون باراليل اللي هي اول حاجه اول اوبجيكتيف عندك فهمت وتوصل ان سيغتان نيفو في الخدمه راهو في برشا خدمه داكور دونك هذايا حاجه ريسبكتي لي كلوب اسوسياسيون اي انكوراجي لي بلوس un autre truc, je m'a dit en fait c'est l'anniversaire du club radio IHEC Libertad. Je m'a dit le club chez Amel 32 ans. Donc joyeux anniversaire le club Libertad du Galb ou bravo il faut مقطع صغير من اللي نتاعنا. تفضل. راح كان حافظ غني. Libertad, عدتني الجيل بجيل عالسما كل عام كنتم حيين بخير مرسي بوكو ما تقصي يا شيخ تشوف شو مش يخرج المونتاج مش يكون يضحك يا جماعات فرح هذاك الكاتي فاش حاب تفرق قلبك شو معناتها انا aujourd'hui c'est un coup de cœur un coup de cœur pour les gauchers le concept même des gauchers déjà personnellement malais quoi c'est quand même un truc de ouf mais déjà personnellement j'ai beaucoup de gauchers dans ma vie beaucoup de gens que j'aime beaucoup dans ma vie mais des proches et c'est tous des gens trop cool. Ensuite, même sportivement, les gauchers, c'est quand même ouf. Que ce soit pour le foot, que ce soit pour le hand, que ce soit pour le tennis. Je sais pas, j'ai envie de dire merci aux gauchers d'exister. Voilà, c'est tout. Omri m'a tawarté, il fait un coup de cœur de la main gauche. C'est ouf quand même d'être gaucher. Tu joues avec le pied gauche ou là tu joues avec la main gauche ou là franchement c'est ouf non? Exactement. Rabbi khalina lyed li sar. Ana fi farq qalbik kan hab rabbi. Ana andi coup de gueule haja. Hada haja tkhoss li alalam les entreprises ou le khadma kol chi. Andi coup de gueule les sweary surtout les rijal. وسورتو كي تراسي لي نلبس كرافات امان الفلسه الاخرى راهي ما تتسكرش امان تعلموا اخلقوا صوريه صحيحه راه واحد يلبس كرافات اللي تخنق فراح تغزر كيكه ماكش فاهمه شيء عم يجي افسر لك قاعده نصور كتب الصوريه ريت كتب الصوريه وتسكر الفلسه الاخرى الفلسه الاخرى تجيك هوني في القرجومه صحيح دونك يا تعدي نص ساعه تحب تسكر الفلسه الاخرى يا ماكش باش تخلط يا باش تخلط وتخنق روحك فماش بين البيني دونك مو ميساج كان فما عبد يسمع فيا يعرف يخيط سوريا ولا يعرف ينشري سوريا باهي سي برونور دي بون بلان انا يقول لي دونك تعلموا خيطوا سوريا يرحم والديكم قولك اسمع انت انا تربحت لك الكليان اخر دوسه خلينا نحكيو Mais du coup, l'épisode 14, c'est un bien être niche. Merci à toi, Aziz. Merci à toi, Douche, d'avoir participé. Merci à vous. Et à tes comme ça. Et moi, à tes comme ça, moi, Nsin, Koljama. Oui. Je vais prendre ce petit moment-là pour préciser la bête. Et la saison l'eau, l'interview bien être niche, je vais faire l'épisode 15, Inch'Allah. C'est pour vous préparer une bonne deuxième saison, t'inquiète. Exactement. Juste pour vous dire, Elipchner pour faire l'épisode 15. C'est l'épisode qui est le premier saison. Et je vais vous dire, bien évidemment, dans le mousseum d'autre qui est Rabbi. Donc, we will keep you posted, comme ils disent. Mais sinon, pour cet épisode, merci de nous avoir écoutés. N'oubliez pas de vous abonner le Spotify, l'Instagram, qui l'aide, ou les chaînes YouTube. Et on vous dit à très bientôt et à la semaine prochaine.